Poilano hambai jotoan video nai tongnai tei otong thok jorani bisingo ang wansugo tini hai jorao kubangma jagao no chini takhukte bukhuk song je chung asuk je kosto khlai phaimani kosto oi phaimani o jorao tongthok laijak ongnai hnai tam tongthok yak nai chung chini nahar mungsi obo chung je puni yakni yoknani chung je chini sanmani chini naharmung obo o sal miani sal chung miani sal onnugoi manmane bo sabone bisingtui chini bubagra ne bisingtui chung miani o sal chung manka miani sal chung nukha miani sal no manan thangtani chung tipra sarok ojora muitoma khlaio tongthokne bisingo phano o sal no mana thangtani chung tipra sarok no busuk thokai kha busuk bandi kha busuk lama hamya chuno himri kha busuk lama hamya himri kha leader te prasaram muthangnai hene kubangma thangka phaikable thokai chanai hai mangchung nogo phiaba chung tini nai khai te prasaram no kubui phiok nai te prasad do phano phiok nai kubui bubagra simisi ongsiu Uje bubagra te prasaroni bagoi kubui bogoban kaitor bubagra ne bisingtui je samung tangmani kubui no o bubagra busu satok pitok hanang pinang khlaijak juta mala kandi jakha putlas namboi sok jakha lathi rijaka khukti musu jakha kobor hinjakha thuidi hinjakha ang thalai thangnai video samane haiba song kubui kuno dino chenya kubui kuno dino hari masimania kubui hari nai phiaba taisa basanai kubui kuno dino hari mania kubuni logi kaitor tongo kubuni logi bogoban tongo juntini sarai proman nukha jini bubagra kubui jini bubagra kaham jini bubagra tiprasarona hamjakmani prop jungtini nukha sarai kubui tini boti prasad chini bagai untui khlaika o salno manani thangtani miani hai jorano mana thangtani kubangma borok jandika kubangma borok thuika tini bubagrani bisingti tiprasar yogoi mankha omhai bubagrani bagoi chungtamo jandi maya tongnai omhai bubagrani bagoi chungtamo thuimaya tongnai chung sinina runglia chini tiprasarok je bo borok kubui bo borok thokai chung bubagra kubuna chung sinina runglia chung sinimalia belai dukhito belai dukhona o jora ang sanane musung makha omosi o jora thuinane machangkha borok thuinane machangkha je bubagra no kobor himtongna asudi burui bihiya burui lachia burui bo je mia je agreement ungu 1 second bisingo no bo agreement ungu 1 minute ni bisingo bo thuinane nangkha bumakhang kathang lachia burui osoibbo burui patal koina bo bahike tongman kha kathang bono tabu boro tong naituk laidik bono tabu boro tong naituk di je jaga manu juta khulgo thapramang diri thapra te kusta khana nangya osebo burino nung asun bihiya nung asu bihiya buroi nung nin sagol lachimani tongkhangke lachima tongkhangke nung bofruno phasi chai thuika mumiani salono nung tabu boro thanai nono to phiogya ang pola saka te prasar nono phiogya bobagrano nung je hanang pinang asu samani bobagrano nung je kobor samani bobagrano je nung product hin tongmani nin bukhugo lathi di nai te prasar lathi borotong nai tudi bab sondro an video nai tongkai padal khuna borotong nai tudi je jaga tongo thango lathi mangri di lathi mang bo saka goi chini yang to bo phaimali ate himot tongkai komol pro phainai thubo asudi burui himot tongkai tabu asudi burui phuyoi si bokhorgo sinam jung to khana nang facebook ikbai patal kuina no norok bo malake phuyoi facebook tuitini loge paioi facebook dam busubo 10 টাকা sible paio kana pokhoro dai tondi kintu lik ta khaidi lik khakele pokhoro dajangke bahano se slap thangati sagamana kor khamtanai obo patal kuina ni aro sina nang aro yakro besini mano te khorokcha musuk busului osoibbo jirai reboti nung to ses potok ses nung tesaka football singsare football te prasaroni thani to nung football jani thungjang no osoibbo nungbo lachia ek bihiya bahike tongman kha onoro
Norok thuina mojang khablei norokni good news khana mojang dokang patal koina bare boti thui thangke hingkhana kangke ta odino ang langta khai je mosakamo langta khai mujikha osebbo cherai thuiji norok thuiji tabuk o kok samani thik no tongo nung 1.5 futia asuda cherai nung je bubagrana party yakadi nai to thuidi sai tongnai tabuk nukhara nupha je jaga Amit Shah ji sung bubagrano respect roi kok sanane man hino respect roi tongo nung ha osebbo cherai khe nung respect relia bubagrano nung si thuina mo changkha nung thuidi nung to thuinai nono buthanai ble te prasarong buthanai nono otike sebo buthanai bujikha musuk busuloi nono otike buthanai osebbo lachia sala o nugu horidon musuk busuloi horidon bini kha chajangmani mungsabo kroi bini chajangmani ke bono kroi bo busuba sika jani musuk busuba sika no osebbo omo masa osebbo boma khangsi nai bini kuno bail damo mojangya surangya osebbo ni boma khang na bo bubagra no chajago na bubagra samung tangmani bo chajago na o elupi samung tangmani chajago bo ke bon chajangmasi kroi musuk busuloi bo o reboti hai patal koina hai borok no kha bo chajak tongti kha reboti no kha bo chala naithokjak tongti kha ha reboti no 1.5 futia 3 futia hinmani bo obor khai bo kha nang tongti kha musuk busuli osebbo cherai advocate phuba advocate musuk jak ha advocate busu butui advocate nong khano nong busu ba sika jani open challenge di tongle tiprasarong no bo tiprasarong no open challenge diu bo sak no tiprasa hengo sitiro open challenge ta hindi nor nukhana bayap song bong bini news to min sabo salai na kha angbai face to face salai phedi boti prasa su dom tong sikito tong numbo samane norok no kha video ang phunukli ang phunungna musungya bon buma khang actually an video ang erina sim musungli bokhor kharap chau o patal koina hingke numa o horidon ang nono sai tongo o patal koina kha numa hingke o je reboti hingkai nupha nono nungje achai mani borong ni bisingtino nong achayo bujikhada borong no nono kario nung sini yang tong khata bujikhada hingke tabung osose sini phekata nong musuk busloi sajak mani kya bo koroi o musuk busloi ngoni horidon ni ulta pula kok sanani ulta pulta tam sanani omo simsi rungu bo advocate phu pokhrogo brand kore osebbo ni angte kese sanamu sung o je bono je news ti sanai je video chaknai oborok tahani sak hino ha tahan tasak ti tham man hino kok borok kobor samar nonok chagoi kubang mati prasara oroi poroi ungja kubang mati prasara masa yaman ya oborok noti sadi omoslai kaham non channel tebo naijagano news non channel tebo subscriber bari wano o kobor borok no ti sai lap koroi je sajak tiya bo pa taw kha bosi te semana musungjak agreement tong kharo tam manai phu bono sagadi phun khayoi bubagra sagadi bono phun khayoi osoi bono borok no chung sinina nango bayapsong borok no tabu khangka ekdom khop siri manjakha ta kha ekdom phan motok phayo phan motok goi se borok no tai bisi sana thanglia bayapsong ani channel o kathal ungoi tongkhai norok please subscribe ni bising tui ano chubadi ano support khaidi norok ni fan nango norok ni support tini ni video oso jorano ongsinai norok bai haino hai malanai next video o tamangke tini hingke o jora hingke chini bagai bele tongthoknani jung phaidi jotono celebrate khlailayano celebrate mane no asuk boya obaria chini bubagra bochono sajak obaria henai hingke jung phaidi baksa tini hatai kotoro kubangma tongo tabukbo bubagram naising tongo jung jotono control ni bising tuino jung celebrate khlailayano hambai